Wal gimik bainon dongaigenma? CM-oniba resign ka·na nanggen, MLA-koba resign ka·na nangsanggen. Turao so·so jingjing ong·atdilgipa me·chik saksako nisan gramoniko rim·a. Batanggimin July-ni 24 tariko Turani Dakopgreo so·so jingjing ong·atani kamrangko ka·dilgipa manderangoni saksa Rakhi Sangma minggipa me·chikkoba police-rang Assam aro Meghalaya a·dokni border-o donggipa Nisan Gram songoniko rim·na man·aha. Ia me·chikara BJP Mahila Morcha-ni member ong·achim aro ua a·sel ong·anin antisa batpile katchipe dongengachim. Police-rangni uiatani gitade saksani noko donoe dongenga ine kobor man·soani ja·mano police-rang sandina ong·kata. Ja·mano uko Nisan Gram jolo donggipa burungoniko rim·na man·aha ine West Garo Hills Police-ni SP VS Rathore media-na parakataha. Police-ni aganani gitade ia me·chik golmal ong·ani salo spot-o dongachim. Aroba so·so jingjing ong·atanio jak donggipa Jenny Ningring Sangma baksa contact ka·grikachim. Uamang sakgnini gisepo chadrapna skang aro chadrapani ja·man dikdikprako agangrikani sakkiko social media chats-rangoniko man·aha ineba police-rang uiataha. Ia me·chikko rim·ani ja·man so·so jingjing ong·atanina da·odipet police-rang chu·gimik sak 48 manderangko rim·aha. Graphic Design with Freelancing, ia course-ko anga a·bachengatna am·enga. Na·simang jemangan ia course-ko ka·na aroba ia skill-ko develop ka·na sikgiparang dongachim, ba interest ong·giparang dongachim, aroba jemangni noko computer aro internet connection donga, na·simang interest donga ong·ode, ia Graphic Design with Freelancing ia course-o bak ra·na man·a.